Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Koumor alem ulama, koumor zimmadar bái, bála asó, acá gorí Allah beggúnore bála rakók. Ahora ekkán topic uçí aiccí. ARU DG sáb eriya, onora to beggúne sino, tañí Mistar Rezauddin sáb. Tañí kissú koumor muúntun 2025 12 tarikor mazé kissú hotá hoi aiccé, jazakallah khair. Ehón to hotá, bout zone arzu goré, tamanna goré, uggwá DG atikká ekkán hotá hoilé koumolla buli beca beci bála óibo, koumor ekkán endilla ekkán program loi aibó, ziyán niki asé koumor muúntu beca beci ekkán koume buzí faribó, zorurot óibo, endilla buzí beggúne kúli sawa. Toi tañí ekkán añáre eçé hotá hoiyé de eçé, personal maincé beci attack goré, family r uore attack goré, héen teén hoiyé. Toi hotá yían hoibar agottú báfa foribó de, hon hotár zoriya añáre maincé attack goribó né no goribó, yían báfa no foribó né. Toi one uggwá DG, one uggwá fura koumor uggwá union umbrella r zase uggwá DG sáb. Onottú hotá hoité koumor muúntun kúla háli malumat loiyaré hoó no foribó né hotá yían. One zodi malumat sára zodi hotá hoó de óile onore maincé attack goribó to hámaka. Kiyólla hotá hoó de yían zase, yar ageyó bout motto DG sáb, Allah yarhamu, Doctor Wakaruddin sáb yó hotá hoitó de eçé bout endilla maincé golot solot beci hoitó. Te añára ekkán proposal dilam héttor mazé DG ttú uggwá endilla secretary laibo, zeén niki DG sábor hotá ar zone hoibó. DG sábe banai dibó, ubaye banaiyóre hoibó endilla. Te héndilla zodi ekkán rule motabek zodi hotá no hoó de óile koumottú ódode gali gulus nolibó endilla dahá za. Toi aziya DG sábe ziyánor hotá hoiyé, kafi lamba gorí hoiyé hotá eçé. Motamuti hotár mazé malumat sára hotá beci ówa. WhatsApp group or mazé, ene group ókkolor mazé hotá hoó de héndilla hotá ói giyé eçé. Toi beggún proposal dedde, tañí uottú hotá hoiyé de añára ki goijjí, ki faida gorí faijjí, híin ekká hoiyé en hoiyé. Lekin tañír hotá sailam de, tañí beggún goríbolla hoódde, aijjó goríbolla hoódde. Zeén niki uggwá manúic gúm giyé, toi íba gúmot foijjé ar zase hoódde, "Uth, uth, uth, añár to cúruttu gúm za," en hoódde hotá íba. DG sáb yó hotá endilla hoór. Koumor ham soilte soilte soli zargói, hoddúr soillé dé híyan tulóti soillé dé híinor one proposal koumoré doó na. ARU ki goijjé, ERC ki goijjé, ARNO ki goijjé, Arakan Rohingya National Organization, yá baade asé LIS e ki goijjé, one híinor proposal dita koumolla buli ekkán bála óito. Kiyólla one beggún zano, buzó, sino. One to yían mazé hotá hoiyé de, beggún malumat sára hotá hoiyé. Yá baade yó arekká hotá one eçé búli giyé goi de. One koumor ham yían, koumolla buli beca beci mehénnot gorí aró aijja international field or mazé adde duniya agagura intecár gorí aró koume uggwá koum Rohingya, koum mozulum asé dé, buzé dé, yían zanibálla buli mehénnot goijjé dé, eçé duwá sairgwá maincór nam hoiyó. Lekin one yíanor mazé murubbi ólor nam loi no zo. Ze murubbi óle aijja one ze DG zagar mazé asó, aijja DG zaga híyan banai aiccé dé, AYC loi aró mili zuli aró keéngorí yían duniyair mazé ekkán ARU hoi aró banai aiccé. Híndilla hodún murubbi ólor aijja international community lóti cúru gorí aijja foijjonto asé Bangladecor hókumotor mazé, Bangladecor asé híndilla, tarár policy loi aró Rohingyar lá buli uggwá tará híndilla policy báfe dé híndilla ekkán situation ore kucíc gorí aiyér dé, híndilla hono hotá one no hoó, one híndilla murubbir hotá yó no hoó. One kessú báindor hotá hoiyó, zeén niki ehón social media, international mediar muúntu, koumor muúntu zasé, kessú hotá koumolla buli hoór. Ín ki, ín hoór hontarar, ín hoór ki hoór, ín hontarar banaiya hotá. Hontara banai diyé, hontara mehénnot goijjé, Aijja héndilla murubbi ólore one buli giyói de ekkán hotá, yián main point. Dui lombor hotá, one hoódde ki, topic yiánor mazé Bangladecór loi en gorón sa, Bangladecór loi endilla gorón sa, Bangladecór muntu uggúa endilla, uggúa brigadier, uggúa zas endilla retire, uggúa endilla general, uggúa muntu tágon sa, endilla uggúa plan program on sa. One proposal dódde híin. Hoddin age Bangladecór international zase, ekkán zase uggúa crisis, Rohingyar crisis or uore zase báfa sinta dialogue one dóik no dehó niki, Arana hoóde híba, Arakan Rohingya National Alliance, one yó to héçe bútore asó. To one híyan proposal no dehó niki, one híinor hotá kiyólla zikir no goillá, koumor muntu endilla ekkán ham óiye, iyóre hoiyaró, íin onottú íin hoibar hók no niki? Yá baade yó, one yó to ARU torfóttu, one yó to uggúa brigadier general loiyar uggúa zase beca beci mehénnot goijjó. Bangladecór hókumotor muntu ham ín óiballa. Óibo de ín hondilla gorí Turki lóti cúru gorí zase one internationally, endilla OIC lóti cúru gorí, endilla one zase bout mehénnot goijjó. Aijja híin beggún zase búl zai baade, añámmottú noiya gorí zase uggúa proposal dódde noiya youth loiyaró, Turkir mazé asé de youth ókkol loiyaró ham ín gorón zaibó, border ot zaiyaró taráttu passport asé, tará aái zai faribó hoódde hotá yián. One hítarar abas no fúno niki, ze Turkir mazé fuain fonná foré hítara nize baze tarár muke tará hoódde ki, añára honó jahad no goijjúm, añára honó larái no goijjúm, añára goijjúm de international community ttu mañi taiyaré zase koumolla buli kessú, zase mani, háibar táibar zase híin loi añára ham goijjúm de, en hoi tarár muke tará nize baze proposal diye koumore, one fúinno no hone hoibo. Yá baade yó one hítararé ummid gorí, koumor ham beggún zase youth e goríbo en hoiyaró, one zase yián proposal diyaró one hoçé zor goi de. Onottún ze zimmadari asé, aijja ARU r uzu koume saáriye, koumottú party nanan dilla tái baade yó híinoré fissá rakí, koume muntu ARU deké. Te ARU ulla buli asé, añárattú hodún, añára koumor muntu asé hotá hoóir. Aijja uggúa ARU hoóde íba asé, ki gorá foré, ki gorón no sa, ki gorón sa. Aijja OIC loi miliyaró fura koumor muntu uggúa héndilla asé, Congress asé, héndilla uggúa goríbolla buli onoráttu asé, hom motto proposal diyó, fir bi aijjó gorí félai no faro. Koumor muntu aijjó foijjonto onorá yián mazé asé, hosurit fori zagói de endilla dahá za. To barbar, barbar foila to murubbi ókkole kucíc goijjé reform, reform hoite hoite. Yá moto youth ókkole cúru goijjé reform, reform hoiyaró. Aijja ódode youth hítara loiyaró zase one, zase mane ham yián youth e gorí faribó de en hoiyaró. Ham yiánoré zase onorá hítararé zimmadari diyaró fura koumor ham ekkeda endilla gorí zaile, endilla gorí zaile goi, onolla buli asé ze proposal an one dór, yián to ebbere zase aijjar yián zase ebbe hotá beci lamba óileyo, lekin koumolla buli ekkán uddá zase, target hotá de dahá no zar. Totolla buli ottú onorá añí ziín hotá hoilam, hás gorí zase Arana. One ze Arana mazé asó, Arana íba ki gorér? One proposal híin do. One ARU, one ehón ARU ye koumolla ki gorér? One híinor proposal do. One ar zonoré ham goríbolla, ar zone ham goríle bála óibo, yián honóttin aró onorá ki gorór? Onorá ehón international community mazé ki gorór? One ar zone gorédde híinoré hoi aró koumor muntu híndilla gorí aró zase one koumoré proposal dile yián eddur giyanor. Lekin onottú ehón hóbor de añí ARU DG sáb así, añí ARU añára ki gorír no gorír, one koumor muntu híin di hoi faille onolla buli beci ekkán bála óibo, ijjot óibo. Yá baade one Arana mazé asó, Arana ehón hoddúr foijjonto koumolla buli bálai gorédde hoódde. Yián one proposal koumor muntu diyaile beci behétor óibo buli buzá zar. One zodi next time mazé zodi one zodi honó ekkán tokorir dódde óile koumolla buli proposal híin do. Ehón koumor ham eddúr aiccí, eddúr baade onorá eddúror mazé añáráttu manúic lager, añáráttu jowan lager, añáráttu fuain lager, añáráttu youth lager, añára ham yián goríbolla buli aró manúic añáráttu zorurot óiye de. One proposal híin di faille na koumolla bála óibo. Ehón hodún murubbi ókkole kucíc goitte goitte gorí aró zase, adá foranni ói zargói. Yá baade onorá yó zase goitte goitte adá foranni ói zargói. Aijja motto aiyóre zase híinor honó ekkán zase notija no hoi, gorí aiyér de híinor notija no hoi, Hodún maincór ende asé muúntu duwá uggúa maincór nam dóri, itará ye ze asé duniyar international ham gorér de yián hoiyaré zailói, yián koumolla de onor hotá loiyaré ze asé ebbere de no bone de dahá zar. Bout din óite onor hotár mazé añára to koumoré beca beci buzair, ó Rohingya scholar torfóttu. Lekin aziyar yián to beca beci ekkán ze asé koumolla buli eddur faida hotá dahá no zar, lekin onottún ziín hoó forer, híin ze asé one next time or mazé cúndor gorí buzái hoilé koume buzí faribó buli eddur acá borosa gorí. Allah taala beggúnore buzíbolla toufik douk, lekin onor hotár mazé eçé beci zorurot hotá, beci zorurot hotá, híinoré ze asé one koumoré yad gorí diyó, lekin ze asé one híinoré báñgi suri hotá hoibálla buli beci zorurot asé buli hoiyaró onoré abar ze asé request gorá zadde. Hás gorí ó Rohingya scholar torfóttu añára hámica hotá koumolla buli ekkán ettehad ettefak. Yián to DC sáfor ziyán hotá mazé aró kissú hotá aiccé de eçé. Koumor ham yián ói zaite kissú maincóttun yián mazé part time sára full time loiyaré ham gorón saá hoódde yián. Ehón añárar koume zedún ham goré part time goré dua, yián beci cíkar gorér. Kiyólla yián part time loiyaré ham yián no solibó. Abar no solibó de héçe bútore part time híinoré ham goitté finance beci zorurot asé. Toi yiáno tañí zikir goijjé. Finance hoóde yián ze asé fura koumottún yiánoré finance solai za foribó. Lekin eén no de, híndilla hodún ze asé finance ore añárar NGO ókkole dec bidecóttu dedde, híndilla hodún dec ókkolor nam dóijje. Te hítara diyaró solai no fare inoré. Te kiyólla NGO ye thiañ dile NGO r motabe sola foribó de hétolla buli aijja foijjonto Rohingyar mosola yián basi basi roiyé de kiyólla. Zetará ham gorér, hítara NGO ttu loiyaré ham gorér, NGO ye thiañ diyaré ham gorér. Hétolla buli NGO ye zeén hoór híndilla gorí sola foribó. Toi yiánoré ze asé Rohingya koumor ham yián full time loiyaré de, full community loiyaré ham yián goitté, fura koumottú sáth diya foribó, fura koumottú ze asé híndilla uggúa finance hámaká laibo. Lekin eén no de, Rohingya finance no dedde héen no, Rohingya finance loiyaré ham no gorédde héen no. Toi Rohingya hono híndilla no mati roiyé de, no zani aró no buzí roiyé de héen no. Fir bi beggúne gorér, lekin hálot loi, okto loi, gorá loi aró no boner. Hétolla buli asé Rohingyar ham yián óite finance beci zoruri, ar full time ham gorá beci zoruri. Ar héçe bútore uggúa asé híndilla uggúa team zoruri, zeén íba zikir goijjé, ze team wala aró hodún decór ze asé eçé mesal diyé, hon decóre hon dece, hon decóre hon dece modot gorí aró kamiyab óiye hoódde yián hokkán decór mesal diyé. Te híndilla ze asé, zeén niki Bangladecór tú hámaká añáráre híndilla sáth diya foribó hoódde eriya. Te lekin Bangladece sáth keéngori der, keén der, no der ne yián beca beci onora zano. Toi dedde ehóno der, ageyó diye ehóno der, lekin tarár diya loiyaré añárar asé luwa loiyaré thík noór, lekin añárar hotá loi tarár diya loiyaré fúan noór. Hétolla buli asé híndilla uggúa team beci zorurot asé, en hoiyaré koumoré proposal diyé DC sábe añárar moto noiya gorí. Lekin íbattú kiyal nai de hín soler de híanoré, íbattú hoó foitto de endilla endilla soler. Toi íbar hotá motabek asé ebbe no soler, mani asé ódode noiya gorí añár moto goríbolla buli youth loi asé endilla ekkán báfa sintar hotá hoiyé. Toi ín beggún óite koumor bútore aijja 20, 40 bosór, 50 bosór, 60 bosór, 70 bosór hono no soler de hén no gorér, koume gorér, soler, ór. Bangladece kene der, kene no der, sáth der, bout dhilla der. Lekin diya loiyaró, luwa loiyaró fúan no dua. Toi óite fare tará di no zaner, óite fare añára loi no zanir. Endilla hálot óibo. Te héçe óre asé koumor hálot óre koume. Ódode asé añára hámica hotá hoi fano. Añára Bormaye zeén sar híndilla ói zaigói. Te lekin añára nize baze añárar koumor bútore añárattú keda Allar nobi sór torika motabek añárattú ki gorón sar, añára yíanoré apnai no farir. Hodún maincé apnaileyó, fore hale zaiyóre asé, héçe bútore propaganda ói zagói. Te kiyólla yían Allar nobi rosulor torika motabek no de tolla buli yían buza zagói. Te yían DC sábor hotá, yían saf saf gorí hoitó saá dibe. Mani, Rohingya koumor ham yían part time loi no, yían full time loi aró gorá za. Full time loi goitté fura koumottú saá dile yíanor mazé asé kamiyab dahá za. Íbaye, íbar bútottu yían za asé tuaiyóre faiyé dínla dahá za aró. Te ottú kilifot hoiyí fánuwa, tañí kissú hotá duniyar mazé soli zar de hínor hotá íbattú zikir gorá foittó. Lekin hínla hodún hotá zikir no goré. Toi ende temporary WhatsApp group ot hotá hoán gorí hoiyaré giyé goi. Solution diyaré koumoré. Yián DG lla buli DG r cánor mazé uggúa ARU r, fura koumor uggúa umbrella uggúa DG. Íbattú ehón koumoré ki proposal diya foré, proposal yián zasé clip yiánor zoriya mukammel no ówa. Kessú kessú hotá óileyo kessú kessú hotá no. Tétolla buli asé fura koumor hañsé endilla bála ekkan message loi aró aá foribó, zeén niki onorattún zana asé no hozani. Bout dilla koumor leader ókkol asé héçe bútore.